Dagiti sa sarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima kan agtal na kayon. Tayrugi tayon, ti sarsarita tayo ang napaulwan. Ti ubing amanakam. Adda idi ubing anagagat nga aglako iti pandisal ken balot. Tunggal parbangon, agriing daytoy tamapan agangkat iti pandisal, ijay bakery ti maysa abaknang iti lugar da. Kat iti malam, agangkat met iti balot, kat ilako namanen. Uray kat katawaan dagiti pada na nga ubing, saan lata ama upay. Tatikan ayon na alaglagipon. Makaturpos iti panagadal na. Iso at tumulong nga agurnong para iti panagadal na. Iti may sangagsapa. Ne, simpangpot kamot gaya man ang naglako iti pandesal, boyong. Apay ang nakatugaw ka diti paraangan. Umunag kan taintan agar mo sar. Wala na, agin inanaklaan. Kat, nalakom amin ti inangkat mo a pandesal? Wala na. Nasayaat no kasta, anak. Adamanin mainayon iti urnong mo. Wala na. Ala, umunagtan, tain tamanganan. Tain nakmat makitagad ijay talon ni Tata Agusto. Isupay ti may salata abagas atangdan ko. Aw, nanang, umayak kumamot makitagad iti talon ni Tata Agusto. Kit naman pas ti trabaho, inak man ni naglako iti balot. Anya? Ay, saanan Sobra daytan, anak ko. Ubing kapay unay, tapno mabambannog ka iti husto. Kabailak, nanang. Ay, saan? Jack itulok ti kayat mo. No sobra mat ti gagat mo, amangan no agsakit ka, anak ko. O anya buyong, nayunam ti ilakom abalot? Wen, ma'am. Nayunak, barang numalako amin. No malako kamin, adu ti ganan siyak. May mayat manen. Nagagat ka talaga buyong. Si kalaang ti ubing akasta dito'y lugar tayo. Nga ngamin, ma'am. Agur-urnungak. Malang arudan, bagkatamunta basket mo, taing kaaglakon. Wen, ma'am. Balot! Balot! Hoy, balot! Ha? Umay ka man dito, eh. Ni Jeff, ang dagiti kay ayang na. Di ko na rin naman katawa kanya. Gumatang na ta. Umay ka dito, kunak! Gumatang kami! Gumatang kami, balot. Barang gumatang da. Wan nga, padawatan da kami iti saggay sa abalot. Wan no, ipatug ko da ita basket mo. Ha? Ay, saan Alang nga din. Padawatan da kami iti balot mo. May isa. Dua. Hoy, sana kastaan, Jeff. Ha? Matiti kasta nga na ramidam. Kasta ka diti isursuro dagiti dadakkel mo kan ka. Nita. Kanunungam ni balot, Bingbing? Kaya't mo tapag timugan kayo ato, ha? O sige, padasam nga ramidan dayta, Jeff. Tay pulong ka ni tatang ko. Pulis ni tatang ko. Pulis lang nga. O sige, ingkan boyong. Darasam. Wan, sige. Oh, adtuyen ti bayad ti ginatang ko abalot, buyong. Agyaman na, kanti. Nakadanan ka gayam diti balay mi, boyong. Wan, Bingbing. Wan gayam. Agyaman na kiti pa nang isakit mo kanyak itay, No di nak insakit. Ang mga no di nang ragnak maninday, Jeff. Apay nga minasaan mo abalsan. Janugam mat Ay, bingbing. Sana nasaya at isursurom ka ni buyong. Kasano ngamin? Kat itulok na apagaramidan ni Jeff iti mati. No kasjay nga adamadi nga aramidan ti padayo nga ubing kada kayo. Panawan nyo laengan. Saan kayo alumaban? Ang mga nudakdakas pa'y ti mapasamak. Kasta ti aramidag, anti.
Iso si ka, Bingbing. Saan mo alablabanan idawan? Itarayam kit di ida. Urayin tayo manan ni Boyong. Taray tayo tila ako na abalot. Hoy, Jeff! Dakas ti kastangar aramido ma. Kunani nanang ko, asan ka no akay kayat ti Diyos ti dakas ti aramid na. Anya? Ti kayat ti Diyos, agaayam tayo amin. Saan tayo nga agaapa? Wan, husto di ko na ni Bingbing, Jeff. Iso asan kayo kuman nga goyoyong. Ngamin, kunani nanang ko, ano agagayam tayo amin, naragragsak tayo. Wala, isama ni pud ita. Gayam tayo ni Boyong. Wala, kunani nanang ko, ngimbi sa dangran tayo, tulungan tayo paikit di. Ngamin, kaasimat. Awanin amana. Isungaglakla ko iti pandisal kan balot. Tapno maadaan da iti kwarta ka ni nanang na. Unngag paiso, kaasi ni Boyong. Isa si ka, Jeff. Saan mo kumanadangdangran ni Boyong? Danugak tupay no makita. Anya? Uray kita nyo. Danugak ni Boyong no makita. Pandesal! Pandesal! Ditoy, gumatangak. Ni Jeff, ay ayaban nakmanan. Darasam, gumatangak. Mapanak man lagot. Barang gumatang nagpaiso. Mano pandisal ti gatangam, Jeff? Mabit lang at ay disok to'y karton ko. Anay ko! Abay tinanugnak na Jeff! Anay! Kayat mo pa'y, ha? Kayat mo pa'y? Awan mo ti basal ko! Nga mapay tinanugnak nga Anay ko! Aglablabas ka na! Anay ko! Anay ko! Anay ko! Kita man ti dinanog ta anak mo iti apaw. Limbitam ti takyag na. Saan ko akanunungan ti anak ko, nanasuling? Ang nalabit anapunwanan ti anak ko. Iso tinang irugi, Lola. Dinanog nak itinamidwa. Ulbud ka, Jeff! Ay, si kati ulbod, Buyong. Amok ti ugali ti anak ko, nanasuling. Saan nga ulbud nga ubing? Kan saan aman nakiringgor? Taawan sa bali apang panunutan na, no di ti pagimbagan na. Isong aglaklako tapno makaurnong. Ha, Saan ko akanunungan ti panangdanog ni Boyong iti apo ko yo, nana? Ngamnaskan abagbagaan nyo day ta apo yo. Ngamin, saan anasaya at ti ugali kan aramid na? No dumakkel akasta, isumatla ti kaasi. Amangan no maisagmak paikid di. anya. Nasingpet ti anak ko, nana. Ngam nalabas mat ngamin ti apo ko yo iti aramidan na iti anak ko. Iso abim malas. Iso ngagpipin na sensya tayo kuman. Bagbagaan tayo latta ko maida. Nangruna, taubing dapay. Nakagat ka obeng Boyong. Adasil matam iti biyag. Kasta kayat ko kan ka. Nakagat kagla ko pandesal dito'y bekeli. Wen, doon niya baknang. Agor ornungak namin iti pagadal kung to iti college. Sige, di ka agdanak. Tulungan kayo iti inam. Ibagam kaninanang mo, umay aktrabaho dito'y bekeli. Awan bakante, ngam ala aktrabaho dito'y bekeli. Ha? Wen, doon niya baknang. Kat agyaman ako, nay. Naimbak imay ka, si kagayam ina Boyong. Wen, ma'am, siyak ni Lolet. Agtrabaho ka dito'y bekeli. Nayunak sweldom, pala ka ni Boyong. Ha? Nagsalita kamin asawa, panggap kada kayo kan Boyong. Iso tulungan ta kayo, babaan pa nagtrabahom dito'y bekeli. Ay na, agyaman ak unay, ma'am. Agyaman ak. Boyong, imayak dito'y balayo. Ta umayak ag sorry. Ha? Sorry. Ngamin, nauyungakan ka. Sorry mo, tabinalis ka. Dinanog ka ngamin itinamidwa. Iswa binalas nak. Mabaling ka di nga gayam ta. No kaya't nakagayam. Ngamin,
aglaklako lang iti pandisal kan balot. Amom, kayat ko ti sumurot kan kang aglako iti pandisal kan balot. Ha? Wen, mabalin ka di nga aglako akmat. Wen basta saan ka amabayin nga aglako? Sana ka mabain. O sige, samurot kan to kanya kinton malam. Tagang kat ta iti lako ta balot. Sagay sa ta basket. Sige, kayat ko, boyong. Basta, agayam kayon, Boyong? Jeff? Wen, Bingbing. Isong aglaklako kami na doy iti balot. Nagrigat gam taglako, bingbing. Uwan Iso mawatamitan, ti sasatin ni Boyong, Jeff. Wen, ngam kayat ko mataglako. Tapno damat maurnong gwa kwarta. Nasayaan ano kasta? Agurnongak mamat iti kwarta. Adda ka pa lang diti paraangan, anak ko. Bilbilangam samat dagiti bitwan. Wen, nanang. Jak sa mabilang ta nagaduda. Ay na, agangaw ka manan, anak ko. Nanang, amuyo ka di. Agayim kaming kin ni Jeff. Kaya't agkoy-koyog kami nga aglako iti balot kan pandisal. Talaga? O, dinasaya at no agpagayam kayon. Ay, anak ko, rumbang kuma asaan ka nga aglako-lako. Taragragsakam kuma ti kinaubing mo. Makiayayam kakit di kadagiti padam nga ubing. Wen mat, nanang. Sana nga agbayag no mapanak makiayayam. Ngamin, pampanunutag dagiti trabaho diti balay. Isupay ti maitulong ko Ay na, anak ko. Nakasingsingpot ka. Kan nagagot ka. Wen, nanang. Takasi kayo, mat. Ngam niya saan mo alabsan ti panagtrabahom? Di ka unay agbannog. Tamadimat ti kasta. Amangan no agsakit ka. Wen, nanang. O alang arudan. Umunagtan, anak. Tain ta maturugan. Wen, nanang. Anyang ag-enroll kayo? Panag-enrollan. Wen aginrolak. Enroll nak ni lolak. Oray siyak, ipa-enroll na tumat ni nanang ko. O sige, kit ako kuyog tayo ito na mapanag-eskwela, ha? Wen, takasta tagagayam. Agkukuyog. Sige, kat di kayag danag. Tasaan akong nga guyuyong. Rumbang lang, Jeff. Basta naglagi pan tayo. Ano saan tayo agoy-oyong? Umadumat, di kagayam tayo. Naka-enroll kan, anak. Iso asaan kan nga aglako iti pandisal. Tama nga numala daw ka iti pagadalan. Aglako aklap ta, nanang. Ngam saan ko nakadwan? Anya? Wen, tagur ornongak nga rod. O sige, makaamo ka nga rod. Basta ka nayon kang agan-an na, duwan. Wen, nanang. Ay, no si Bibyak kumaday di tatang mo. Saan ko maanaskan nga aglako-lako ka? Oray si bibiyag ni tatang, nanang. Aglako aklap ta, Saan mo't anarigot nga ramiden day ta? Kabalak mo't. Anak ko, Awan pagdanagan nyo, nanang. Takanayo nakngagan annad. Oh, at iti danom ken nalingtasa ba? Hinabakat. Kanin nyo, takunayo ang mabisin kayo. Ay, agyaman kapok. Nasingpot ka nga ubing. Managparabor ka. Danom lang tikid-kid daw. Ngaminik ka nakpay tinalingtasa ba? Wen takunayo ang mabisin kayo. Wen no, mangan kayo itiin na po'y inabakat. Yalaan kayo. Kung adapay si dami alinambong nga itlog. Saan na po? Umdasan da ito'y nalingtasa ba nga intad mo? Kasta amatan to'y danom. Alang nga rodan inabakat. Inuman yung tadanom. Takunayo ang mawaw kayo. O sige, kanin yan day tasaba, inabakat. Kasta
Sige, adamot itad ko kan ka, apok. Ha? Oo, adoy. Ni, anya day ta kinaot ko iti bulsayo, ina bakit? Balitok, apok. Ha? Itad monto ka ni nanang mo. Taiso ti mangila ko. Wan. Ha? Ituloy mo ti agsingsingpet. Kan agbalin anasaya at ataw. Tatin asingpet kan nasaya at ataw. Maparaburan, apo. Wan, anak. Nalabit amay sa nga engkantada dyan ang tudkan ka iti balitok. Ngamin, nasingpet ka nga ubing. Nanang? Kat ita tanailakok ti balitok. Imadu ti kwartata. Ngam di na kaya tasawan nga agbalintan anatangig. Ituloy talata ti agbalin anasaya at itipada ta atao. Wan, nanang. Kasta ti aramiden ta. Tako na ni ina bakit? Yagsingsingpet, maparaburan. Wan, anak ko. Iso nga agsingsingpet ka akanayon. Pudno ubing, amay sa nga engkantada, jinangted iti balitok ken ni Boyong. Pinaraboran na ni Boyong, gapo tanasingpet ken nagaget nga ubing. Ket dimakkel ni Boyong as ibabaliki iti biag na. Ket nagtultuloy ti parabor iti biagda nga agina. Gapo ta na imulan iti panunot na ti agbalin anasayaat at tao. Kanayon nalatta a malaglagip ti bilin ja engkantada ken kuana idi ubing pay. Ati nasingpet ken nasayaat at tao ket maparaburan. Bueno, ubing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Virgie Paclay. Iti direksyon, Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet ken agnaknakman kayo, aggaget ken agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakadulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yu amin.